Komið í sæl. Ég ætla í þessu myndbandi að fjalla eins um textaskrár. Hvernig við lesum inn gögn og hvernig við skrifum út gögn. Það sem við höfum verið að gera hinga til er að stórum hluti það að lesa inn gögn af lyklaborði. Þar sem notandinn hefur gefið okkur einhver gögn. Við höfum beðið hann með því að nota til dæmis input setningu í Python og beðið notandinn að slá inn einhver gögn fyrir okkur sem við síðan meðhöndlum á einhvern hátt í forritinu. Þetta er að sjálfsögðu ekki eina leiðin til þess að fá inntaksgögn í forrit og kannski jafnvel algengari leið er einmitt að fá gögnin úr einhverju tiltekinni skrá eða jafnvel gagnagrunni. Nú er reyndar gagnagrunnar eitthvað sem við ætlum ekki að tala í þessu námskeiði, það er nú síðan námskeið fyrir það. En við ætlum aðeins að skoða það hvernig við getum lesið gögn úr skrám. Hérna er ég mitt komin með í Visual Studio skrá sem ég kalla hérna data.txt sem inniheldur þrjár línur, first line, second line og third line. Og nú er spurningin hvernig ég get farið að því að fá þessi gögn eða lesi þessi gögn inn í Python forriti. Skulum kannski bara búa okkur til nýja skrá hérna. Hvað ég var að kalla þetta? Read data.pyslon, eitthvað sem er lesgögn. Nú, til þess að lesa gögn, þá þarf ég í fyrsta lagi að geta opnað skrána. Og það sem ég ætla að gera hér, vegna þess að nú erum alltaf búin að læra föll, ég ætla einmitt að nýta mér það að brjóta strax þetta vandamál sem ég stend frammi fyrir, já, hvert er vandamálið, það er það bara að lesa þessar þrjár línur hérna og segjum bara að prenta þær beint út og breyttar. Það er vandamálið, þannig að ég ætla að brjóta þetta vandamál upp í svona hlutverkefni. Og það fyrsta verkefni er það að, við getum sagt, ég getum skrifað hérna lítinn algoritma sem gerir þetta, sem er einmitt alltaf gott áður en maður byrjar að forrita. Fyrsta sem þarf að gera er að fá skráar. Skulum hafa þetta hérna á ensku bara get file name from user. Næsta er að open file. Ætla að opna skrána og þriðja ætla að sýna read file og fjórða sem þarf að gera er í raunverulega output data. Í rauflega er ég nú búin að skrifa svona einhvers konar leiðavísi fyrir mig hérna fyrir þetta tiltekna vandamál. Nú, ef við bara förum hérna strax í fyrsta verkefni, get file name from user, þá geti ég bara sagt hérna, já, það er í sjálfu sér kannski nógu einfalt vandamál að ég þurfi ekki fall fyrir það. Þess er eitthvað sem við höfum gert margoft, segjum bara hérna, file name er sama sem input enter file name, eitthvað svona, byrðum notandana slá inn þetta skráana. Þið sjáum við það er svo mikið sérstök ástæð endilega til að búa til fall fyrir þetta, þetta er svo einfalt. Þá erum við komin að þessu, open file, hvernig opna ég skrá? Ég ætla bara eiga fall sem gerir það, ef ekki bara kalla það einmitt open file. Það tekur þá inn eitthvað skráana sem notandana er þegar búin að skrá inn og file name mitt og við ætlum þá að nota fall í Python sem heitir open og ég ætla að kalla hérna breytu sem fæ tilbaka þegar ég opna skrána, ég ætla að kalla hérna file object, tölum við það rétt á eftir og þetta, nú getur við kallað á open fall sem að opnar skrá með þessu nafni og ég ætla að segja, ég ætla að opna hana með R. Hvað þýðir það? Það þýðir read. Ég ætla að opna hana fyrir lestur. Ég ætla að geta lesið úr þessari skrá. Þannig að open hér er innbytt fall í Python sem tekur nafn á skrá sem á að opna og í hvaða ham á ég opna hana? Ég ætla að opna hana í read ham, í hvaða mode eins og sagt er á ensku. Það sem ég fæ tilbaka, ég kalla það hérna file object. Og
kennslubókinni með talar um þetta sem file object. Þetta er einhvers konar hlutur sem er stendur fyrir þessa skrá. Og svo get ég seinna meir, ef mér tekst að opna þessa skrá, fyrir að vinna með hennan hlut, til dæmis lesið einstakar línur út úr skránni með því að tala við þetta file object. Og við skulum bara skila þessu þá hérna tilbaka. Sjáðu hvað þetta hefur skýrt og afmarkað hlutverk, þetta fall. Það bara opnar skrá og skilar file objectinu sem stendur fyrir þessa skrá. Og þá er ég raunverulega búin með þennan hluta hérna númer 2. Númer 3 var að lesa skrána. Nú er þá ekki mitt eðlilegt bara eiga sér fall sem getur gert það. Ég kalla það bara read file. Það tekur þá inn file object inn. Og nú þarf ég að geta ítrað í gegnum gögnum sem að file object stendur fyrir. Þannig að nú gæti ég sagt for, ef ekki að kalla þetta bara line in file object. Það er að segja, þegar við tölum við svona file object, þá get ég ítrað yfir gögnin línu fyrir línu. Þannig að við hoppum yfir í dataskránu okkar hérna, þá er ég mitt að ítra yfir þessu gögn semst línu fyrir línu. Ég mun fyrst lesa þetta first line, svo mun ég lesa þetta second line og svo framvegis. Þannig að í fyrstu ítrun í þessari lykkju, þá hefur breytan line, sem er af taginu strengur, gildið first line, af því hún er að koma hérna, first line. Og eina sem ég ætla að gera núna í þessu einfalda forriti sem er bara til að sýna svona hvernig við gerum grunnatriði í skráfamýslu, það er að prenta út. Það er að prenta út viðkomandi línu. Nú mætti svona sem segja að þetta fall mitt read file hefur ekki kannski alveg nógu skýrst afmarkað hlutverk. Það er að segja að það bæði les skrána og prentar eitthvað út. En látum það aðeins liggja milli hluta núna. Við skulum bara, þó þetta heitir read file, þá prentar þetta líka út við komum til línu. Því mér langar bara til að sýna hvernig þetta virkar hérna í praxis. Þannig að hérna er ég búin að lesa, nú er ég komin aftur í aðalforritið og það er kannski ágætt að gera svona. Þetta hér er main program og já, kannski ætti nú bara að nýta tækifæri á núna og segja, sko, mainfall, það getur nú bara hreinlega verið sér fall líka. Hverju bý ég ekki bara til hérna, main, sjáu, ég bý til fall sem heitir main, færi kóðan hérna upp og eina sem það er að gera þá er að kalla á main. Þetta main kall hér mun kalla á þetta main sem að byrjar við að byrja notandan um skráanafn og þegar ég kom með skráanafnið þá ætli ég að kalla á fallið read file sem að teku file nafnið inn. Nei, ég gleymi að opna, ég ætlaði að opna fyrir ekki, það átti að vera open file sem tekur skráfnafnið inn, það fær einhvers konar file object til tilbaka, sjáum hérna, file object til að skila ef að testa að opna þessa skrá hérna sem kemur inn, file name kemur inn og þá get ég nota file objectið með því að kalla á read file fallið með þessu file objecti. Þannig að sjáum núna að því að við erum ofta að tala um læsileika, sjáum hvað main fallið sem er aðal fallið hjá mér er einfalt, það er að segja, það er raunverulega bara röða fallaköllum að segja. Input er vissulega fallakall, það er að kalla fallið input með einhvernig streng. Síðan, og ég fæ file name tilbaka, ég sendi file name inn í open file fallið og ég fæ file object tilbaka og ég sendi file object inn í read file fallið. Þannig að það er engin flækja í mainfallinu sjálfu. Öll lókingin er
hjúpuð inn í föll sem var akkúrat kosturinn við föll. Við erum búin að tala um hjúpun og information upplýsingahuld. Encapsulation og information hiding hétt þetta. Nú, ef við sjá hvort þetta virkar, prófum að keyra þetta hérna. Þá kemur hérna enter file name og hvað kallaði ég skrána aftur? Jú, það var data.txt og hérna kemur eitthvað úttak, við sjá. Sjáðu þið? First line, svo kemur second line og svo kemur third line. En það sem ég takið eftir er að það að það kemur eitthvað að auðlína á milli línana. First line auðlína, second line auðlína og third line auðlína. Og hvernig stendur á því? Já, ástæðan er svo að þegar við lesum þetta, þessa skrá hérna data.txt, þá er new line karakter hérna aftast í skránni, aftast fyrir ekki í sérhverju línu. Þannig að maður hugsa sér, sko, new line karakter er oft settu fram svona í hérna forritum. Þetta er, það er, maður hugsa sér að sérhver lína endi á þessum karakter, þannig að sé hérna karakterin new line, við sjáum hann bara ekki. Visual Studio sýnir hann ekki, hann er þarna. Og þegar við lesum inn sérhverja línu hér, þá inni heldur hún einmitt new line karakterin, þannig að þegar við prentum út línuna, þá prentast new line karakterin með sem veldur því að það kemur ný lína, en printfallið í Python er líka þannig að það prentar alltaf new line eftir að þegar búið að prenta út það sem er hér inn í sviðanum, eftir að búið að prenta út viðfangið. Þannig að þessin eru að fá tvö new line. Og þá er spurningin hvernig getum við leist það? Já, við getum leist það með því að reynilega að losa okkur við new line sem er í þessari breytu line hérna. Þannig að breytan line, hún fær inn einhverja röð af stöfum og aftast í þessari röð er einmitt karakterin new line og hann prentast með. Þetta er ástæðan fyrir við fáum auða línu í okkar úttaki. Þannig að það sem ég gæti gert hér er að segja breytum þessari línu hérna með því að kalla á fall sem heitir strip. Strip, ef við fegum músinu hérna yfir, þá sést hér strip leading and trailing bytes contained in the argument. If the argument is omitted or none, strip leading and trailing ASCII white space. Sem sagt, ef ég set ekki neitt argument hér inn, þá er að sjálfgefna virknin þannig að þetta fjarlægir hvítbil eða white space. Hvítbil eru bæði bil og new line sem að koma fyrir í streng, sem sagt fremst í streng eða aftast í streng. Þannig að ef að ég væri til dæmis með línu sem væri svona, fourth line, þar sem að það eru bil sem að byrja hérna línuna áður en fyrsti stafurinn kemur, þá ætti þetta fall strippa eða losa mig við þessi bil, en jafnframt losa mig við new line karakterin sem kemur hérna aftastur. Skulum bara hafa þetta svona, prófa okkur að sjá hvað gerist. Þannig ég kalla á strip, strip skilar, takið eftir, við köllum á strippfallið í line, það skila nýjum streng og ég raunverulega set mitt line sama sem þessi nýji strengur sem kemur tilbaka og svo prenta ég út hérna line. Prófum þetta aftur. Enter file name, data.txt og nú sjáum við hvað gerist. First line, við erum búin að taka new line karakterinn burt, þannig að við skrifum bara line hefur gildið first line án þess að vera með new line karakter, en við fáum samt sem áður nýja línu vegna þess að það er printfallið sem sér um að skrifa út nýja línu.
Svo fáum við second line og third line og fourth line. Takk eftir það engin space hérna fyrir framan, þrátt fyrir að það hafi verið space hér í línunni sjálfri. Og það vegna þess að við notuðum, að ég notaði hérna mitt strip fallið í þessari settingu. Þannig að þetta var svona dæmi það hvernig ég get lesið inntaksskrá. Já, ég byrjaði reyndar á því að byrja notandunum að gefa mér nafni á inntaksskránni. Ég sendi það nafnin í eitthvað fall sem ég kallar open file. Það skilur mér objekti, file objekti. Ég sendi file objekti áfram inn í eitthvað fall sem heitir read file og þar er aðal logíkin. Það sem að ítrað er yfir file objekti sem raunverulega þýðir að það veri ítrað yfir gögnin í skránni. Línu fyrir línu. Og í sérhver ítun ger ég svona litla meðhöndlun á línunni, þar að segja strippa space-in burt. Það sem ég gæti gert líka væri það að til dæmis að prenta út gögnin í nýja skrá. Sem sagt, ekki bara að skrifa þig út í hérna, út á skjáin, heldur prentaði út í einhverja nýja skrá. Við erum kannski aðeins bara ljúka sem að því að kíkja á það hvernig við gætum gert það. Sko, það þýðir það að ég þarf að meðlega að opna aðra skrá sem er notuð fyrir úttakið. Og kannski gætu við, það er ýmsa leiðir svo þess að gera þetta, en ef að fara þá leið hér, að eiga hérna eitthvað sem heitir bara out, hvað ég var að kalla þetta, out file eða out object, já, ætla að hafa það hérna, og segja hérna out object, sem er fyrir úttaksskrá, og þar ætla ég að opna, og nú skulum við bara aðeins að fá þetta frá notandanum, þá ætla að kalla þetta bara, ég var að kalla þetta out.txt, ég ætla að opna þannig skrá, en ég, hann, Í hvaða ham? Í write ham, ekki read ham núna, heldur write ham, af því að ég skrifa út í þessa skrá. Og síðan þegar ég les úttaksskrána, inntaksskrána, þá ætla ég að senda bara inn í þetta fall núna eitthvað sem að out objectið. Og þá er þetta að vísu ekki lengur eitthvað fall sem að, þetta er ekki nógu gott nafn, read file, og fallið farið að hafa dálítið stór hlutverk núna en ég ætla að brjóta þessa gullnu reglu núna bara til þess að gera þetta aðeins einfaldara í augnablikinu. Read file og þannig að ég gæti svo sem read file and output. Svo að sett, lesum skrá og skrifum út. Þannig að breytum þessu bara hérna, read file and output, þá hefur þetta aðeins stærra hlutverk heldur ég myndi vilja en láta við liggja milli hluta núna. Þannig að ég er að fá out object hér líka og þegar ég er búinn að strippa hérna línuna þá prenta ég hérna línuna á skjáin en ég get jafnframt prentað hana með því að segja line og hvað þarf ég að segja hér? Nú þarf ég að bara fletta því upp vegna þess að ég man það ekki alveg. Já, maður segir hér að það er nefnilega parametri sem heitir file og þá get ég sagt í hvaða skrá ætla ég að skrifa. Það er þetta sem heitir out object hérna. Sem sagt printfallið, ef ég segi ekki að ég sé að prenta í skrá, þá er ég að prenta út á skjá eða standard output eins og það heitir en ég get tilgreint það að ég sé að prenta út í skrá og þá þarf ég að gefa file objectið sem er úttaksskráin sem ég sendi hér inn. En ef við prófum þetta þetta hét hjá mér inntaksskráin hét data.txt þetta keyrði og skrifaði vissulega á skjáin eins og það gerði áður en takk eftir hér varð til skrá hérna í Visual Studio Code eða sérst á möppunni, í möppunni sem ég var staddur í sem að heitir out.txt
og hún inniheldur ymmið þessi gögn sem ég skrifaði út á skjáin. Þannig að breytingin eða viðbótin sem ég setti hér inn í forritið var svo að ég er ekki eingöngu að prenta út á skjáin lengur, heldur líka skrifa út í skrá sem að ég opnaði á sambærilegan hátt og áðan þegar ég var að lesa skrá, nema núna þá opnaði ég hana í write ham. Og hér hefði kannski líka verið eðlilegra fyrir mig að eiga fall sem heitir open file for write eða eitthvað svoleiðis. Að sambærilegan háttu ég átti hérna fall sem hétt open file, sem var raunverulega open file for read. En þeir geti breytt því, ég ætla ekki að eiga tími þegar að breyta þessu. Tilgangur er að bara sýna hvernig fer ég að því að opna skrá í write ham og skrifa síðan út í hana.